Angallannermut tunngasut sammiinnarallassavagut. Juulleriartornerani Upernaviup nunaqarfiinut angalaniarnerup kipiluttunarnerata malitsigisaanik nunaqarfimmiut allakkanik poortukkanillu juullimut piareersaatitik tigungitsooraat ippassaq ilanngutassiaraarput. Nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermullu naalakkersuisup taama pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu aaqqiissutaasinnaasunik maanna misissuileruttorpoq. Kullorsuarmi poortukkat allakkallu Upernaviup mittarfiani ilaatigut novembarimili apuussassat uninngatinneqarsimapput. Siunissamilu nunaqarfinnut isorliunerusunut attaveqarnermullu naalakkersuisup maskiina tamakkua allakkanik assartueriaatsimik nutaamik eqqarsaatersuuteqaruttorpoq. Takorloorsinnaavara siunissami soorlu ukua dronit nunani allani ineriartortinneqartorujussuupput aamma angisoorujussuarnik droneqarpoq. Immaqa tamakkua siunissami allakkanut pajuttuutitut atorluarneqarsinnaanissaat takorloorsinnaavakka. Misissussavarput aamma malinnaavigivarput nunani allani ineriartorneq qanoq innersoq. Eqqugaassoqarsimasormi ippassaq oqaluttuaraarput. Joorlikkinni atisat atigassat aamma ilaquttanut tunniussutsit sapaatip naannginnerani tikitsissanngimmat kisianni pakatseqqateqaat poortukkanik tikitseqanngimmat. Tassami soorunami tujorminarpoq. Juullimut piareersaatit aatsaat nalliuttut qaangiummata tassa ippassaq marlunngornermi Kullorsuarmut apuunneqarput. Tassami isumaqatigiissummi uani ila aningaasat killeqarput. Taava una immikkut Arctic Command suleqatigalugu Air Greenlandlu S-61 juullilersoq taavalu ukiutoqalernerani immikkut attartorneqarpoq.